Ok, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug, hnub no peb lug nyob rau hauv Vaajtswv txuj lug dlua hab, tab sis ua ntej ntawd kuv yuav tso ib txuj nkauj rau peb noog tso es peb mam le mus nyob rau hauv Vaajtswv txuj lug yom. Muaj ntsis tsaus tab sis peb ua sab ntev na. Kuv qhib tso. Play by TF Card. Lub neej nyob rua lub nplaj teb no, caag yuav muaj txuj kev ua ntsoj ua ntsuag. Ua ib lub neej nyob muaj ib nub yuav rov plug, yuav rov moog cuag leej txiv Vaajtswv ntuj tug tso peb lug. Lub nplaj teb tsuas yog chaw tuaj ua qhua, txawm xaav nyob npaum twg los ib nub muaj rov plug, vim nplaj teb tsis yog peb vaaj peb tsev. Tswv Yexus has cas tseg nwg lub npaaj chaw rua peb cov yog nwg teej nwg tug tseem ua neej nyob rua lub nplaj teb. Nplaj teb Vaajtswv tseg tau zoo nkauj los muaj ib nub nwg yuav los rhuav kuv puas tsuaj. Neeg nplaj teb tsis has tug hluas tug laus, tsis has zoo nkauj zoo nraug ua luaj los ib nub txhua tug yeej yuav tuag yuav nyob tsis ntev, vim nplaj teb tsis yog peb vaaj peb tsev. Tswv Yexus hlub hlub hlub, nwg txhaj moog npaaj lub nroog ceeb tsheej ntuj, npaaj tom cab rua txhua tug ntseeg Yexus, ntseeg Yexus. Lub nplaj teb zoo nkauj ua luaj, tsis xaav ncaim los muaj ib nub Vaajtswv yuav muab rhuav txhua tsaam yaam yuav rau puas tsuaj. Moog nim moog, moog nim moog, me puab no Tswv Yexus lub suab hu qhia rau ntuj lug, tos txhua tug yuav moog nyob lawv saum ntuj. Tsis xav cas sab rua lub nplaj teb kev txawv ntse, tsis xav cas sab rua lub qaab ntuj kev nplua nuj, muaj ib nub yuav pluag. Tswv Yexus moog npaaj ceeb tsheej ntuj, Yog qhov chaw puas nyab puas kus cas li lub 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 cuab Tswv Yexus. Lub sij hawm tu ze lawm thaum rub ib tsoom Hmoob suav dlawg yog me no cas li tig rog, yog me no Tswv Yexus lub suab hu cas li lub. Tshwj xeeb Hmoob nrog ntxwg nyoog tej lub dlaab ntxa, me txhaj tsib nplas ntxub sab tsis xov Hmoob noog ntxwg nyoog lub sab li hab. Dlaab ntxwg nyoog yeej tsis hlub Hmoob, dlaab ntxwg nyoog yuav lub txhaj ntxa, dlaab ntxwg nyoog yuav lub caag kom Hmoob nplaag kag nplaag Vaajtswv lub teb chaws tshab. Tswv Yexus naj nub hu lug rua neeg nplaj teb txhua txhua tug. Tswv Yexus qhia rau ntug lug tau txhua tug kwv tij rov lug. Tswv Yexus hais cav tseg rua neeg nplaj teb muaj ib nub nwg yuav rov lug txheem cov ntseeg Yexus ib tug zuj zus nrug nwg moog nyob saum ntuj. Ca li lug ib tsoom kwv tij Moob txhua txhua tug, tsis xob moog nag dlaab ntxwg nyoog tej lug, tsaam me tug ntsuj tug plig yuav tau moog nyob qhov tsaus tsaus ntuj. Tug ntsuj tug plig yuav moog tib ke txom nyem, yuav rov tsis tau lug, yuav moog tsis txug rua saum ntuj. Ntuj ceeb tsheej ceeb ntsaab yog lub nroog kaaj kaab sab, txhua tug moog nyob yog cov kws tau txuj sab, tau txuj sab. Tswv Yexus tseem tos koj, tos kuv naj nub hu, tsis xob pw tsaus zug, ca li tsis dleeg sawv lug txhaj tsis tau moog nyob qhov chaw tsaus tsaus ntuj. Ua Vaajtswv tsaug, zoo kawg nkaus li yom. Zoo heev thaum peb hnov txuj nkauj nuav. Txawm leej twg yuav has le caag, yuav ua le caag los yuav tsiv tsis dlhau tawm peb tug Vaajtswv tag tag le. Vaajtswv cov lug nuav nwg hu rau peb mas zoo heev le. Thaum peb lug noog, thaum peb lug tshawb saib, zoo le peb tub nov peb tug kheej tej nuav nkaag lug rau peb nruab sab nruab plawv. Nws yog Vajtswv lub suab hu, Vajtswv lub suab ntuag, Vajtswv lub suab qha kom peb tig rov qab lug. Peb hnov lub suab taag nrug ib co ntsab lug, ces kuv yuav muab cov ntsab lug lug nyeem rau peb noog dlua ib lwm kom peb khaws, peb tsi tau lub suab los kom peb cim kom tau cov ntsab lug nyob rau hauv peb. Cov lug nuav tsi yog tuab neeg has, cov lug nuav tsi yog tuab neeg sau, yog ib cov lug tseeb, ib cov lug caj sa. Lub suab nkauj ntawd tsi yog tuab neeg muab, tab sis yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig siv tuab neeg lub suab lug hu xwb. Mas nwg yuav has le nuav, nwg has tas, lub neej nyob rau lub nplaj teb nuav, caag yuav muaj txuj kev ua ntsoj ua ntsuag, ua ib lub neej nyob muaj ib nub yuav tso plhuav, yuav rov moog cuag Leej Txiv Vaajtswv Ntuj tug tso peb lug. Lub nplaj teb tsuas yog chaw tuaj ua qhuas, txawm xaav nyob npaum twg los ib nub muab tso plhuav. Vim nplaj teb tsi yog peb vaaj peb tsev. Tswv Yexus has ca tseg, nwg moog npaaj chaw rau peb cov yog nwg teej nwg tug, tseem ua neej nyob rau lub nplaj teb. Nplaj teb Vaajtswv tsim tau zoo nkauj, los muaj ib nub nwg yuav muab lauj rhuav kom puas tsuaj. Neeg nplaj teb tsi has tug hluas tug laug, tsi has zoo nkauj zoo nraug ua luaj, los ib nub txhua tug yeej yuav tuag, yuav nyob tsi ntev, vim nplaj teb tsi yog peb vaaj peb tsev. Tswv Yexus hlub hlub hlub, nwg txhaj moog npaaj lub nroog ceeb tsheej ntuj, npaaj tog ca rau txhua tug ntseeg Yexus, ntseeg Yexus. Lub nplaj teb zoo nkauj ua luaj tsi xaav ncaim, los muaj ib nub Vaajtswv yuav muab rhuav, txhua tsav yaam yuav raug puas tsuaj. Moob nig Moob, Moob nig Moob, mej puas hnov Tswv Yexus lub suab hu, qheb rooj ntug lug, tog txhua tug yuav moog nyob lawm saum ntuj. Tsi xob ca sab rau lub nplaj teb kev txawj ntse, tsi xob ca sab rau lub qab ntuj kev nplua nuj, muaj ib nub yuav pluj. Tswv Yexus moog npaaj ceeb tsheej rau txhua tug nyob, rau txhua tug yog qhov chaw puas nyaj puas kub. Ca le lug, lug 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 cuag Tswv Yexus. Lub sij hawm tub ze lawm, thov hu rua ib tsoom Moob suav dlawg. Yog mej nov ca le tig rov, yog mej nov Tswv Yexus lub suab hu ca le lug. Tsi xob moog noog ntxwj nyoog tej lug dlaag ntxag, mej txha tsi nplaam txuj sa. Tsi xob moog noog ntxwj nyoog lub sab vij haj. Dlaab ntxwj nyoog yeej tsi hlub Moob. Dlaab ntxwj nyoog yuav lug ntxag, dlaab ntxwj nyoog yuav lug caab kom Moob nplaam kag, nplaam Vaajtswv lub teb chaws tshab. Tswv Yexus naj nub hu lug rua neeg nplaj teb txhua txhua tug. Tswv Yexus qheb rooj ntug lug tog txhua tug kws tig rov lug. Tswv Yexus has ca tseg rua neeg nplaj teb, muaj ib nub nwg yuav rov lug txheeb cov ntseeg Yexus ib tug zuj zug nrug nwg moog nyob saum ntuj. Ca le lug ib tsoom kwv tij Moob txhua tug, tsi xob noog nam dlaab ntxwj nyoog tej lug, tsaam mej tug ntsuj tug plig yuav tau moog nyob qhov tsaus tsaus ntuj. Tug ntsuj tug plig yuav moog tiv kev txom nyem, yuav rov tsi tau lug, yuav moog tsi txug rau saum ntuj. Ntuj ceeb tsheej ci ntsaa ab yog lub nroog kaj kaaj sab, txhua tug moog nyob yog cov kws tau txuj sa, tau txuj sa. Tswv Yexus tseem tog koj tog kuv naj nub hu, tsi xob pw tsaug zug, ca le tsim dleev sawv lug, txhad tsi tau moog nyob qhov chaw tsaus tsaus ntuj. Zoo kawg nkaus. Peb tub nov lub suab, peb nov cov ntsab lug taag yom, ua Vaajtswv tsaug. Vaajtswv yog tug zoo kawg nkaus, zoo tag tag, ua Vaajtswv tsaug. Peb ua lub sab ntev, kuv rub ib tug viv ncaus ntxiv rau saib rub puas tau os, es peb mam le moog ua ke tog tuab plag na, saib kuv rub puas tau. Saib puas pum nws nkaag lug. Nws twb muaj lub Zoom hab tab sis xyov yog nws nkaag tsis tau los caag, es nws ho tsis lug. Tog tuab plag na, kuv sim saib kuv hu puas tau nws tso. Tej zaum qhov tsis tau, ces twb hu lawm kuv tsis pum rov qaab ua dlua. Tsis txawj ua hab ne, tsis nyuam qaab lawm xyov yog. Rub los ua caag ntshe rub qhov no tsis tau. Nyob ib plag saib nws puas rov qaab hu tso. Ces peb ua Vaajtswv tsaug rau lub sij hawm zoo kawg nkaus. Thaum peb rhav lub sij hawm, qee lub sij hawm nrug Vaajtswv sib thaam sib raug zoo, mas peb yuav tau qee peb tug kheej tag tag le ntaag. Yog peb tsis ua tag tag, peb yuav ncav tsis cuag moog tsis txug tag tag. Vaajtswv caw peb moog nyob Vaajtswv lub teb chaws. Tsis yog Vaajtswv yuav tuaj sau hu tas lug na, lug na, lug na, nws tsis yog. Vaajtswv khob peb lub qhov rooj sab, yog peb kaam qheb, caw nws lug nyob huv peb, caw nws ua tug tswj, ua tug kaav taag nrho txhua tsaav txhua yaam. Zoo le thaum peb nyob rau huv peb nam lub nruab nrog yog, peb nam yog tug kws pub txhua yaam rau peb noj peb txha luj hlub yog. Yog peb nam tsis txuag coj peb mus tsoo ub tsoo no tes peb yuav saab. Vaajtswv khob peb qhov rooj, tug ntsuj plig dlawb huv yuav lug nyob rau huv peb lub nruab nrog, qha qhov tseeb rau peb, qha txuj kev rau peb, qha qhov chaw kws peb yuav moog nyob, qha lub teb chaws kws Vaajtswv moog npaaj ca rau peb. Dlhau ntawd, Vaajtswv tseem qha peb kom peb ua neej txawj ua ib tug ntseeg tseeb, ib tug ntseeg caj sa, ib tug ntseeg muaj zug, ib tug ntseeg ruaj khov kho. Dlhau ntawd, Vaajtswv tseem nthuav txug Vaajtswv tug yeeb ncuab lub sab phem sab lim ham es ntxeev sab rau Vaajtswv rau peb hab. Vaajtswv tseem qha rau peb txug dlaab Ntxwg Nyoog lub teb chaws yog lub ntuj tawg, lub paag hav txwv kua hlau. Nws tsis yog tub tuag teb, tsis yog qhov chaw kws xaa cov tuag moog na. Qhov chaw ntawd hab txuj kev tuag los yeej yuav raug pov tuab si rau huv lub ntuj tawg kub nyab hlawv tuab si hab. Es Vaajtswv hlub kuv hlub koj, Vaajtswv qha txhij qha txhua rau peb txhua leej txhua tus. Vaajtswv qha, Vaajtswv tsis zais ib qho le, tsis zais ntawm kuv tsis zais ntawm koj, nthuav dlawb paug. Peb muaj coob leej ntau tug nov tab sis tsis kaam qheb qhov rooj rau Vaajtswv tug ntsuj plig lug tswj lug kaav peb lub neej. Yog peb tsis ca tug ncaaj nceeg tug dlawb huv tug tseeb, tug kws yog hauv paug kev hlub kev tshua, tug kws kaav hab tsim hab rhawv ib puas tsav yaam kaav peb, ces thaum kawg ces nws tug yeeb ncuab yog tug yuav lug kaav peb os. Es peb yuav tsum paub nrhav, nrhav Vaajtswv tsis yog nrhav thaum peb kaaj sab xwb, tsis yog nrhav thaum peb noj qab nyob zoo xwb, tsis yog nrhav thaum peb txawj peb ntse peb zoo nkauj zoo nraug nplua nuj muaj nyaj muaj txaj xwb, nws tsis yog. Yog peb zoo li hov peb yeej tsis nrhav Vaajtswv. Kev nrhav Vaajtswv, nrhav Vaajtswv lub teb chaws, nrhav kom tau ua yus teej yus tug, nrhav kom muaj ib nub yus mus tau mus tsuj mus nyob, koj yuav tsum nrhav txhua lub sij hawm ntaag. Nrhav txhua lub sij hawm, mas yug txhaj le yuav nrhav ntsib. Yog yug tsi nrhav txhua lub sij hawm ces yug yuav tsi ntsib, yug yuav nrhav tsi tau na. Qha le ntawd rau peb. Koj nrhav huv koj nruab sab nruab plawv xwb, koj txawm yuav ua dab tsi los koj yeej nrhav tau kawg. Qha le ntawd. Qhov ntawd tso le ntawd na, qhov nuav yog ib qho lug lug rov qaab ceeb toom rau peb kom peb ncu ntsoov xwb. Peb yuav lug nyob rau huv Vaajtswv txuj lug yog phoo ntawv Henplais tshooj 12 nqe 12. Nwg yog phoo ntawv Amelikas ces peb yuav maj mam moog qeeb los tsi ua caag le. Peb yeej meem ua lub sab ntev peb txhaj yuav rov moog txug tsev. Mas vim peb has ua lug Amelikas mas txhais lug ua lug Moob ces yuav siv sij hawm ntev zog na. Los mej txhob xaav le caag. Phoo Moob los yeej zoo kawg, phoo lug Amelikas los yeej zoo kawg, nwg muaj ntau phoo. Tab sis phoo nuav kuv nyam dlua es peb yuav lug saib ua ke rau qhov nuav saib nwg has le caag rau kuv rau koj. Peb lug kawm Vaajtswv txuj lug, mas Vaajtswv txuj lug yuav muab peb hab Vaajtswv coj lug ua tau ua ib ke, ua tau ua ib tug yog koom nyob tau ua ib ke. Es coj peb siv peb lub sij hawm lug koom, lug nov, lug pum, lug paub. Peb tsi has sab nraud, peb has nyob rau huv Vaajtswv txuj lug nkaus xwb. Mas nwg has le nuav, nwg has tas kom peb ca le tsaa peb ob txhais teg kws tsi muaj zug. Ntawm saab cev nqaj dlaim tawv peb yuav muaj zug, tab sis ntawm tug ntsuj tug plig peb yuav tsi muaj zug. Es peb ca le tsaa peb ob txhais teg nuav, tsaa peb ob txhais teg kws tsi muaj zug, mas kom peb ca le sawv ntsug nrug peb ob txhais ceg kws tsi muaj zug. Vaajtswv txuj lug qha le nuav rau kuv rau koj yog, yog le caag? Vaajtswv yeej paub has tas peb cev nqaj dlaim tawv yog muab aav muab luaj lug puab. Tsi muaj ib tug tuab neeg yug lug ntawm ib tug quas puj es yuav tsi txawj hlub, tsi txawj laug, tsi txawj tuag, tsi muaj. Vim peb lub cev nuav Vaajtswv tsuas ca lug nyob ib vuag xwb, lug qhov twg lug yuav rov qaab moog rau qhov hov. Ces peb muaj qee leej qee tug muaj muaj zug tab sis qee muaj zug nyob rau saab cev nqaj dlaim tawv tsi yog tug ntsuj tug plig na. Thaum peb tsi muaj txuj kev ntseeg, tsi muaj txuj kev ruaj sab nyob khov kho, thaum ntawd peb tug ntsuj tug plig tsi muaj zug le, qaug lawm. Tug ntsuj tug plig pw tsaug zug lawm ces txuj kev ntseeg tuag lawm. Mas Vaajtswv yog tug kws yuav paab peb txheem, txawm peb yuav yog ib tug tuab neeg xiam oob qhab, moog tsi taug kev, sawv tsi ntseg los Vaajtswv yog tug kws yuav ua kom peb rov qaab muaj zug nyob rau tug ntsuj tug plig, nyob tau rau cev nqaj dlaim tawv ntaag. Yog peb ntseeg le ntseeg tag tag, Vaajtswv yeej ua tau txhua yaam nyob rau peb. Mas Vaajtswv paub tas peb yog aav luaj puab xwb peb tsi muaj zug. Es peb yuav tsum lug vaam khom Vaajtswv, es Vaajtswv yog tug muaj lub zug lub zug nchav, nwg yuav muab lug rau peb. Vaajtswv mas muab tsi paub taag le, vim nwg yog tug tswv, txhua yaam ntawd yog nwg ntaag. Nwg txhaj qha kom tsaa peb txhais teg kws tsi muaj zug, sawv ntsug ntawm peb ob txhais ko taw kws tsi muaj zug, yog peb ob txhais ceg kws tsi muaj zug. Vaajtswv yog tug yuav ua txhua yaam rau peb. Mas nwg has tas kom ca le moog ncaaj nraim rau tom hauv ntej, mas peb ob txhais teg, ob txhais npaab tsi muaj zug, ob txhais ko taw tsi muaj zug, Vaajtswv yuav khu kom zoo kom muaj zug ntawm saab cev nqaj dlaim tawv hab ntawm tug ntsuj tug plig. Yog peb tsi muaj zug ntawm saab ntsuj plig qaug lawm ces peb yuav moog tsi txug. Yog peb tsi muaj zug ntawm saab cev nqaj dlaim tawv ces peb yuav moog khwv tsi tau noj, peb yuav moog nrhav tsi tau lug yug peb lub cev. Moog ncaaj nraim xob tig saib qaab, Vaajtswv yog tug yuav ua kom peb muaj zug, nwg yuav khu kom peb zoo. Peb txuj kev ntseeg tsi txhob ua zoo le tug kws npaab tsi muaj zug es tsaa tsi tau, ceg tsi muaj zug moog tsi tau kev. Yog yug paub has tas yug yog tug hov, ca le lug cuag Tswv Yexus, noog Tswv Yexus tej lug, nwg kom ua le caag peb ua le hov ces nwg yog tug yuav khu kom peb saab ntsuj plig los sawv khov kho, saab cev nqaj dlaim tawv los sawv khov kho. Yog koj tau txuj kev ntseeg tseeb, saab ntsuj plig dlaab ntxwg nyoog los yuav ua rog, saab cev nqaj dlaim tawv los tuab neeg yuav tawm tsaam yug tuab yaam. Tab sis ca le moog ncaj nraim, Vaajtswv yuav khu peb tsis has sab ntsuj plig, sab sab ntsws, sab nruab nrog, sab cev nqaij dlaim tawv, txuj kev ntseeg Vaajtswv yuav khu kuas zoo taag nrho. Nub nuav peb paub lawm, cov kws muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj sab nyob nuav no lawm, yog koj hnav Vaajtswv lub suab cauj Tswv Yexus qaab, Tswv Yexus yuav ua tav nyob rau koj lub neej txhua yaam. Mas nwg has tas kuas peb yuav tsum ua ib tug kws muaj txuj kev thaaj yeeb nyob nrug tuab neeg nplaj teb, muaj txuj kev thaaj yeeb, kev sib hum, sib raug zoo, kev sib hlub, sib paab, sib txhawb. Peb yuav tsum muaj tej nuav nrug tuab neeg nplaj teb os. Mas kuas peb ua ib lub neej nyob kuas ua lub neej kws dlawb huv, ua lub neej dlawb huv, txhob pub tej dlub, tej phem, tej qas, tej lab, tej ntsuab, tej xav lug txuam nyob rau peb lub neej. Yog peb ua lub neej, peb moog ncaj nraim es Vaajtswv khu peb zoo, kuas peb ua neej nyob ua ib lub neej ncaj nceeg pub rau Vaajtswv tag tag. Tsis muaj ib tug yuav pum tau Vaajtswv yog has tas nwg tsis muaj lub neej zoo le kws peb nyuam qhuav nyeem taag no na. Tsis muaj ib tug no yuav pum tau Vaajtswv le os. Vim Vaajtswv mas nwg yog tug ncaj nceeg, nwg yog tug dlawb huv, nwg yog tug tseeb, nwg yog tug muaj sa, nwg yog tug tsim peb. Qhov chaw Tswv Yexus moog npaaj ua ntej, moog tu tog peb, tsis yog ua dlog ua dlig nyob le lub nplaj teb nuav nyob xyaw khib nyob. Qhov chaw ntawd yog ib qhov chaw dlawb huv, ci ntsaag ab, tsis kub tsis txag, tsis tshaib tsis nqhis, tsis laug tsis hluas, tsis muaj sib yuav le lub nplaj teb nuav, tsis muaj sib ntxub sib ntxaug, tsis muaj sib ntaus sib caav sib tshe, tsis muaj lug kua muag, tsis muaj kev ntsoj kev ntsuag le na, tsis muaj kev txom nyem le lub nplaj teb nuav. Qhov chaw ntawd zoo tag tag. Yog le, yog peb tsis ua le kws tug Tswv Yexus tej lug cog tseg, tej lug has rau kuv rau koj nuav, peb yeej moog tsis txug qhov. Koj yuav nyam lawv dlaab, koj yuav lug yug huv ntsuj plig los yog koj tsis ua lub neej le kws peb nyuam qhuav kawm taag nuav, yug yuav moog tsis txug. Yog peb moog tsis txug peb yuav tsis pum Vaajtswv lawm yom. Tab sis ua ntej peb yuav moog txug hab peb pum Vaajtswv, thaum peb tseem ua neej nyob nuav los peb yeej muaj nwg nyob huv peb lub nruab nrog qha peb yuav ua le caag. Peb pum tau Vaajtswv lub hwj chim, peb hnov tau Vaajtswv has lug tawm huv peb lub plawv tuaj, peb muaj peev xwm ua yug toog pum tau tej yaam kws lwm tug tsis pum. Peb hnov tau tej yaam kws lwm tug tsis hnov, peb paub tau tej yaam kws lwm tug tsis paub. Vaajtswv muab tshwj xeeb rua tug kws noog lug tag tag xwb. Es peb tub pum nwg ua ntej lawm, peb paub nwg ua ntej lawm, nwg nyob huv peb, peb nyob huv nwg. Txug lub sij hawm peb txha, nwg coj peb txha moog txug na. Yog peb tsis ua le yuav nkig peb lub sij hawm, peb yuav moog tsis txug qhov chaw peb xav moog. Mas yuav tau ua lub neej lawv le puas taab qhov peb thaam tag has tas kuas ua kuas peb tsis muaj ib tug nplaam Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb le. Tsis muaj ib tug kws tsis pum Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb le. Yog yug yog tug ntseeg hab noog lug yog kuas peb paub has tas tug tawm tsaam Vaajtswv, tug kawm Vaajtswv txuj lug, tug paub Vaajtswv txuj lug, txuj kev ntseeg los nwg paub, nwg tsis ua le ntawd, ces nwg yog Vaajtswv tug yeeb ncuab no lawm. Nwg ib txwm ua yeeb ncuab rau Vaj Ntsujplig tug dlawb huv puag thaum chiv keeb lug, thaum kws tsim tau Adas Evas hab lub vaaj ntawd na. Nwg tub ua yeeb ncuab ua ntej hov txha lug dlaag ntxag ob tug, mas ib txwm ua yeeb ncuab rau Vaajtswv no na. Es peb yuav tsum txhob ua yeeb ncuab rau Vaajtswv, peb txha le yuav ntsib yuav saaj yuav tau txais Vaajtswv txuj kev hlub tshwj xeeb. Kuas tsis txhob ca tej lub tswv yim yuam kev, tej lub tswv yim dlaag. Pib nyob rau huv yug, pib nyob rau huv yug nyob ze lwm leej lwm tug. Kuv tsis paub lwm leej lwm tug yom, tab sis nyob ntawm kuv tug kheej mas muaj tej thaum mas yug tawm tej lub tswv yim kev xaav qab qab tawm lug na, dlaab ntxwg nyoog phem os. Mas muaj tej tug mas nwg tau tej lub tswv yim phem le ntawd ces nwg tsis ncu qaab ces nwg tsis muab tshem tawm na. Ces dlaab ntxwg nyoog ca le muab lub hlwb txuj kev xaav phem cog rau huv koj lub hlwb, cog rau huv koj lub plawv. Mas dlaab Ntxwj Nyoog cog tau lawm na, ces dlaab Ntxwj Nyoog yuav lug ua hauj lwm rua tes nwg yuav luj hlub quas zug, luj hlub quas zug. Thaum nwg nyob le tsob txiv koj muab cog nwg luj hlub tas lauj, ces nwg tawg paaj nwg yuav txi txiv. Thaum ntawd yug tes dlej num pheej, kws yug tub muab xaav ca lawm tshwm tuaj na. Yog le caag kuv has le ntawd? Muaj tej tug mas nwg xaav yuav ua phem rua ib tug mas nwg xaav hab xaav, xaav hab xaav, nwg mam nqes teg ua. Ces thaum nwg ua phem ces nwg ua yaam leej twg tsi ceev faj leej twg tsi paub. Tawv yog dlaab Ntxwj Nyoog siv yug ntaag, tsi xob ca tej lub hlwb txuj kev xaav tej yaam phem txug lwm leej lwm tug es pib nyab rau huv yug tuaj na. Vaajtswv txuj lug txwv tsi pub peb ua le hov. Yog has tas koj ua na yog yuav ua, yuav cob, yuav qha tau lwm tug lub neej tig rov qaab moog poob rua txuj kev txhum os. Yog le caag has le hov? Ib tug ntseeg nwg moog ua teg dlej num phem ces tug ruag nwg tsi paub ces koj muab faib rua nwg ces nwg txais yuav na yog, ces yuav ua rua nwg lub neej poob rov qaab moog ua ib lub neej kev txhum, ib lub neej nyob qhov tsaus ntuj tim yog yug. Tug ntawd nwg tsi feeb meej heev, nwg nov tes nwg dlaag, ces nwg ua. Vim tog kuv has le nuav na yog, peb moog pe hawm Vaajtswv mas muaj tej tug nam tsev has lug mas has cov lug nplaj teb, has cov lug kws dlaab Ntxwj Nyoog hauj lwm xwb, los tej tug tsi meej pem mas nrug nwg thaam luag ntxhwb ntxhi le. Thaum koj thaam luag ntxhwb ntxhi ces koj qheb qhov rooj rua dlaab Ntxwj Nyoog lug lawm, ces yug yog tug pib ces yug ua qhov no moog ua rua lwm tug tig rov qaab moog nyob rua lub neej huv txuj kev txaug kev txhum. Peb yuav tau ceev faj yog. Mas nwg has tas tsi tsim nyog kws ib tug twg yuav poob rov qaab moog ua txhum yog kev nkauj kev nraug kev bleeg kev yig. Tug ntseeg tsi tsim nyog yuav poob rov qaab moog le hov. Mas kuas peb ncu has tas yaam kws Vaajtswv tsi nyam Exaus ua, nwg nuav yog has txug Exaus os. Mas Exaus nwg yog tij laug. Exaus yog tij laug na. Mas nwg tub tsim nyog tau txhua yaam le kws Ixaj tau, vim has tas Exaus yog tug tub hlub, ho Yakhauj yog tug yau yog. Yog kuv ncu tau zoo kuv tsi yuam kev na. Mas nwg yog tug kws tau lub meej mom ua tug tij laug. Tab sis vim ib taig nyuag khoom noj, nwg muab nwg lub meej mom tij laug rua nwg tug kwv. Yog le peb paub tas dlhau tom qaab nuav, tug kwv tau txais txhua yaam, yog tug kwv tau txais txhua yaam, tab sis nwg yeej tsi tau le kws tug kwv tau. Thaum kws nwg thov nrug lub kua muag, ces tub lig heev, tub lig heev lawm. Qhov kws nwg yuav ua yog hab qhov ua yuam kev tub dlhau taag lawm. Yog le caag has le nuav? Exaus hab Yakhauj ob tug leej txiv tug dlej sab mas yog Exaus, leej nam yog Yakhauj yog. Mas peb tsi paub tas caag nam txiv yug ho ua le hov hab. Muaj ib nub Exaus nwg moog, nwg mas nwg yog ib tug tuab neeg kws nyam moog tshaam zoov tshaam tsuag moog tua tsaj nruab nraag lug noj yog. Nwg moog moog ib nub lug nwg tshaib tshaib plaab tua tsi tau dab tsi ces tug kwv tseem taab tom hau ib cov taum sub nuav. Ces nwg tshaib dlhau heev lawm, ua caag tshaib dlhau tsi tau, kuv tshaib heev kuv noj koj ib qho yom no. Nwg ca le muab nwg lub meej mom tij laug muag rua tug kwv kuas tau taig khoom hov lug noj xwb. Nwg ca le tsi yuav lub meej mom tij laug. Yog le tsim nyog nwg tub tau ib yaam le kws nws txiv yaum Ixaj tau txhua yaam, tab sis thaum kawg Ixaus tsis tau, nws muab taag rau nws tug kwv. Ces tub lig heev qhov kws nws yuav thim ua, rov qaab moog ua qhov yog nws twb yuam kev taag. Mas peb tsi paub qhov nws ua hov yog le caag, peb tsi paub, tab sis kuas peb tsi txhob xyum ua le Ixaus ua. Koj yog tug hlub, koj kav tsij tuav lub meej mom ntawm tug hlub, koj yog tug yau, koj tuav lub meej mom ntawm tug yau xwb yom. Txuj kev lim ham, txuj kev ua phem no peb Moob ib txwm yeej ua tuab yam nkaus le ntawd hab. Mas qhov ntawd peb tsi paub, tab sis tom qab no Vaajtswv foom koob moov rau Yakhauj yom. Yakhauj 12 tug tub dlhau moog ua 12 xeem. Vaajtswv foom koob moov rau cov miv nyuas ntawd muaj caaj muaj ceg ntau heev lug rau tom qaab no yom. Dlhau le ntawd nyob rau ntawm tshooj 12 nqe 18 nwg has ntxiv, nwg has tas, koj tub tsi tau lug ze rau ntawm lub roob, koj tsi tau lug ze rau ntawm lub roob kws koj yuav tuav tau los koj yuav cev teg kov tau. Koj tsi tau lug ze rau ntawm lub roob kws koj yuav tuav tau los koj yuav cev teg moog kov tau. Koj tsi tau lug tau rau ntawm qhov chaw kws qhuas los yog pe hawm, kws nwg muaj nplaim tawg cig laam lug, hab ntawm qhov chaw kws tsaus ntuj es nwg muaj cua dlaaj cua dlub ntsawj hlub heev. Lub suab raaj suab ke nov lug ntawm Vaajtswv lub suab has lug. Cov tuab neeg quaj nrov nrov rau Mauxes has tas, kuas Vaajtswv tsum es tsi txhob has lug rau puab lawm. Mas kuv ntseeg has tas qhov nuav yog has txug Vaajtswv lub suab nthe, Vaajtswv lub suab hu. Mauxes yog tug kws nwg pum tsob ntoo cig nplaim tawg huv tuaj, tab sis tsob ntoo tsi kub ib qho le. Nwg txhad le txav moog ze zog, yog ua caag pum nplaim tawg cig hlub hlub es ho cov nplooj tsi kub le. Ntawd yog Vaajtswv tug tim tswv lug has lug rau Mauxes. Mauxes yog tug kws moog tau rau sau lub roob, es Vaajtswv lug es nwg nov Vaajtswv lub fwj chim mas siv zug ntsawj cua ntsawj heev lug. Tab sis cov tuab neeg ntawd puab tsi tau moog txug, puab tsi tau moog kov. Mas Mauxes puab yog cov kws tsi tau moog txug ntawm cov nplaim tawg cig hlub hlub hab qhov kws tsaus ntuj nti es muaj cua dlaaj cua dlub ntsawj lug. Tab sis Vaajtswv lub suab has rau puab, has lug rau puab nov mas puab thev tsi taug, puab thev tsi taug. Vaajtswv lub suab ntawd, nwg tsi yog Vaajtswv lub suab qwb nrov nrov tuaj, tab sis yog Vaajtswv lub fwj chim. Vim lub sij hawm ntawd Mauxes coj tsaav tuab neeg Yixalayees lug txug tom taj suab puam. Yog ua le caag puab lug teb chaws Iziv lug moog yog puab yuav tsi lug kev qhuav qhawv, puab yuav lug hla tug dlej hav txwv dlej lab luj le luj. Yog puab lug qhuav qhawv ces yeeb ncuab caum tuaj ces luas caij tsheb neeg yug moog ko taw xwb, ces yeeb ncuab yeej yuav, Falaus cov tub txib, cov thab ham, cov tub rog yuav muab puab tua tuag taag. Txhad coj puab lug hla tug dlej hov. Mas Vajtswv txuj lug qha qhov kws puab lug hla tug dlej hov, yog puab lug raus rau huv dlej ntxuav puab tej kev txaug kev txhum. Thaum puab mus nyob rau teb chaws Iziv, puab mus ua txog ua txhum ua phem ua qas pe dlaab pe mlom txhua yaam le kws cov tuab neeg Iziv ua na. Ces puab lug puab yuav tsum rov qaab tau muab puab tus kheej ntxuav kom dlawb kom huv txha dlhau lug mus rau Vajtswv lub teb chaws yog yuav tsum muab puab txhem puab txuas puab txhaj le tau hla tug dlej hov lug es puab tsi raug kev pluj tuag, tab sis cov tub rog puab raug dlej nyaab tuag tag. Dlhau le